to stałem we śnie nad brzegiem Nilu. Oto z Nilu wyszło 7 krów tłustych i pięknych, które zaczęły się paść wśród sitowia. A oto 7 innych krów wyszło za nimi, nędznych, bardzo brzydkich i chudych, takich, jakich nie widziałem w całej ziemi egipskiej. Krowy chude i brzydkie pożarły owych 7 krów pierwszych, tłustych. Gdy te weszły do ich brzuchów, nie było wcale znać, że tam weszły. Te, które je pożarły, były nadal tak samo chude jak poprzednio. I ocknąłem się. A potem zobaczyłem we śnie 7 kłosów wyrastających z jednej łodygi, zdrowych i pięknych. Lecz oto wyrosło po nich 7 kłosów zeschniętych, pustych, zniszczonych wiatrem wschodnim. I te puste kłosy pochłonęły owych 7 pięknych kłosów. A gdy to opowiedziałem wróżbitom, żaden nie potrafił mi wytłumaczyć.